Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Кыыс сайын биэрии Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадыгар ыалдьыттыы кэллэ. Биһиги теплицаҕа киирэн турабыт. Уонна биһигини бүгүн Людмила Кралина көрүстэ. Здорово, Людмила! Үтүө күнүнэн! Хайа настроение хайдай? Настроение үчүгэй. Үлэ бөҕөтө барыт. Үлэ бөҕөтө. Мир труд май диэбит курдук үлэ хаҕаламмыта ыраатта биһиэхэ. Аха. Дьэ бу теплицаҕа соторутаата киирбиккитти? Аха. Биһиги где-то 20-х числах апреля киирбиппит манна үлэбит саҥа пикировкабыт хаҥа хаҕаланна. Онон үүнээлэрбит пока кыракыйдар. Аа дьулааттахтарына уже норуокка май ортотун индиэккинэн уже туохха атыыга Атыыга таһаараҕыт дии. Ханнык үүнээйилэри олоттугутуй? Биһиэхэ отон сылын аайы дьон постоянно ирдиир үүнээйилэри, холобур киһи улаханнык дьоннор тухтулар диye боростой үүнээйилэрэ дии, чтоб хайда быһа килирин курдук, ыалдьыбатын курдук обычный петуниялар, бархатцылар, шалфейдар, табактар, оннук курдук ити виолалар, сальвиялар араас элбэх. Онтон буллааны манна многолетниктар элбэх ылга үүнэр үүнээйилэр бааллар дуо? Многолетниктар бааллар, онтойбут холор уже ынтах аһаҕас халлааҥҥа үүнэн тураллар. Ол онтон ынтах бааһынаһа тиийэннэр на месте алаллар. Атыылаһыахха сөп сөп аха. Онно манна хада эрэ дьэрэкээн, дьикти үүнээйилэр баар бааллара буолуо дии бу манна однолетниктар. Однолетниктарга ото холор биһиэхэ улаана туох киирдэ ИСАП диэн эмиэ дьиҥэр ол многолетник һэр только биһи бэйэбит туохпутугар таһырдьа проверкалаан көрөлбүт хаҥа былырыын үүннэрэн көрбүппүт таһырдьа уонна быйыл көрүөхпүт холобур кыстаабыт ту кыстаабатах ту оннук хас да сыл проверка ааһар онтон биирдэ уже многолетник диэн атыыга таххар буоллаҕа дии ол иһин биһи буллаана быйыл однолетник курдук атыыга хайаатыбыт биир атаак аҕыйах. Аха. Сөп, махтал. Уонна дьэ бу теплицаҕа эһиги сүрүн үлэҕит диэн тугуй? Сүрүн үлэбит диэттэн бу үүнээйилэрбитин кытта буорбутун кытта буорбутун оҥоробут, үүнээйилэрбитин пикировкалыыбыт, уутун олох бастайаанна уутун көрө сылдьыахха наада билигин күн бөҕөтө буолла, түргэн мааты куура. Оннук курдук үлэлэр. Аха. Ону дьэ буор оҥорор албастары биһиэхэ бүгүн кэпсиигит дии. Кэпсиибит аха. Уонна сиэмэ хайдах олордоллор туһунан кэпсиэ. Кэпсиэхпит. Уонна пикировка. Уонна пикировканы көрдөрүөхпүт. Чэ, көрүөххэ хайдах ботаническай садка теплица буор оҥороллорун. Биһиэхэ бүгүн лаборант Петр Алексеевич көрдөрүөҕэ сиһилии буорун хайдах састаабын хайдах оҥорорун. Здраво, Петр Алексеевич. Здраво. Элбэх буору оҥордуҥ да быйыл? Элбэх буолла. Элбэх буору хаасмыччаларга оҥоробут. Билимин иһия кыратык туох көрдөрүө, хайдах оҥоһулларын буор. Бастаан бу ийэ буор диэн окулуот буора. Ман икки чааһын кутабын дии. Икки чааһын кутабын. Олоро маннык. Бу оҕуруот буора да? Оҕуруот буора, аха. Бу ман икки чааһы куттум. Бу мантан пригнойтым аны эмиэ икки чааһы кутабын. Бу. Биэһон да биэһон буолар диэбит курдук. Онтон бу кумактан, песоктан буолла бии чааһы кутабыт. Аманнык. Оны кутабыт. Кутамман маннык дэлби буккуйабыт. Манны буккуйабыт дэлби. Бу. Манны буккуйаман бу манна кутабыт. Хаманнык тутабыт. Бу ыстакан ыстаканчыктарбытын уонна кыһыны быһа оҥоробут. Кыһыны быһа бэлэмниибит. Били хаас баччаларга бэлэм буоларын курдук. Хаста тыһыынчаннан хаста дьааһыгы биэс лабарааммыт. Олор бэлэмниибит дэлби. Бу ыстакаанчыктары көрүөххэ эрэ, көрдөрүөххэ эмиэ хайдах оҥоруллара. Бу маннык тоҕус тону кутабыт. Бу маннык ыстакаанчык маннык оҥоробут ири аппараат бар онно эмиэ онон эмиэ туохтуйбут. Килиэйдиигит эбэтэр Аха. степлерынан. Аха оннук гынабыт. Уонна бу хаманнык дэлби кутабыт. Бу маннык анньан дэлби кутабыт. Куттубут. Олох тобус толору буолар. Тобус толору буолар. Уонна маннык анньан биэр хадьа. Кини иккейдаана иһин алла түһүөдэ. Бу маннык бэлэмнээн бараммыт, хабаннык бэлэмниибит. Тобус да маннык бэлэмнэтлээн бараммыт ынына ыытабыт. Итиннэ оны итиннэ үлэһиттэр эмиэ бэйэлэрэ туохтууллар. Обеззараживание диэн да. Оннук гыналлар уонна ол туохтаамам бу кутаман оннук. Ото бу буорбут буоллаҕына биһиги холобур дьиэҕэ үүннэрэр условияҕа көпсөркөй олох үчүгэй ба буор оҥоро сатыыбыт дибат да ыарахана суох. Онтон бу оҕуруот буора. перегной, кумах бу ыарахан баай буолар дии. Ону хим биир барыта үчүгэйдик үүнэр. Онтон оннук ба хим биир үчүгэйдик үүнэр. Холобура эрдэттэн хиди туохтаабыт курдук барытын маннык иһиккэ барытын тэҥнээн туохта чааһынан иккилии биирдии чааһын туохтуохха наада. Оччо кини бу бириэмэ иһин таккын буолла. Төһө буору бу күннэргэ оччоҕуна оҥордугут? Буор чаагыр эттэххэ буоллаҕына күһүн манна хаста массыынаны хакаастаан кэһэллэр. Инна аҕалан туохтууллар, куталлар. Холобуру иккилии үстүү массыына буор уонна перегной аҕалаллар уонна биир массыына туох ити кумах аҕалаллар. Ону күһүҥҥүттэн уже Синтээп ортотуттан уже барытын дьаһайан киирэн барабыт. Туохтаан бу хааскытыа барыта бэлэмнээн киирэн барабыт. Ол туохпутун уонна бүтэрэ сатыыбыт барытын. Үс теплицэнэн. Барытын барытын бэлэмниибит, онтон оттоон буола куулга химе-химе хааскы бэлэмниибит. Онно дьэ бу үчүгэй баатык ыстакаанчыктарга уктугут дии буоргутун. Онтон бу биһиги дьиэбитигэр ити перлит иин кутабыт дии. Бу манна наһаа куппаккат да? Манна наһааннык кутуллубат, наһааннык кутуллубат. Кини буолла бу бу маны буорга кутаан ди. Маны буорга кыннаханы көпсөтөр. Бу туохтар. Аха. Балар көпсөтөллөр, балары кутаттыгын. Вермикулит, перлит. Бору наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй кини туохтуймут химикаттан наһаа үчүгэй оҥорон биэрэллэр. Чэ, Людмила, бу буорун барытын эйиэхэ бэлэмнээтилэр, биэрдилэр, онтон тугу гынаҕытый диye. Онтон марганцовкалаах ууннан маннык дебүшүйбэт кутан биэрэбит, обеззараживаем. Хэп. Уута бара түһэрин күүтэбит. Марганцовката бу маннык розовай курдук. Розовайдыҥы Кып-кыһыл буолуохтаах Оо, кып-кыһыл буолбат. Тоойохха үүнээйи хилиһин сиэн кэбиһэн хэп. Аһара элбэҕи куттахха, ол маннык барбах розовай буолар. Ханаан кэлэ-кэлэ маннык тохтуу-тохтуубут кутабыт. Тоойохха үчүбатык барбат дибу. Бастаан аһара курааннах буоллаҕына уута таһынан сүүрэ турар ол иһин. Ханаан кэлэ-кэлэ кутуохпут. Тохтотонноххутун сөп. Бурун постоянно ырхликна сылдьыбыт Нэдиэлэҕэ иккитэ биримээн истэ ырхликнабыт. Дьиэҕэ холобур, били ящиктарга бастаан ыһабыт дии, посев оҥоробут дии. Ол онно хайыыбыт итии аһабыт саҥа оргуйбут уунан кутабыт марганцовкалаах уунан. Аха, буорбутун дии. Аха, аха. Оччоҕо өссө үчүгэй үлэлиир буоллаа дии. Оттон манна буллаҕына элбэх уже объемҥа манна барытын уулата турбакка, ээ оргута турбакка, Аха. ол иһин буллаҕына маннык сылаас уунан марганцовкалаан баран кутабыт. Аха, дии үчүгэй Сөп. Маннык гынныбыт. Онтон манна оҥхойдорун оҥоробут. Семеналарбыт бүгүн булаан ыһар семенабыт долихвост диэн вьющаяся сирень. Бу булаана вьюн. Аркаларга игин чөбатик көстөр. Үөһэ таххан үүнэр. Үөһэ таххар хан бабы. Улахан баай семеналардаах. Элиһин дьөлөҕөһөн улахан кына. Ол илин дьөлөҕөһөн где-то икки балтараа сантиметр курдук буолар хэп. Дириҥэ. Инне поллаана. Оҥортоотубут. Онтон бу бар. Семенабытын икки күн ыннараа түтүөр инчэтэ уурбуппут. Бу хилистэрэ. Улахан эбит. Улахан, аха. Бу хилистэрэ уже таххан эрэллэрди. Мила бу бачча улахан сиэмэлэри угарбытыгар үөһэ өттө аллара өттө диэн баар дуо? Дьиҥэр кини ол оннук тохтообот бэйэтэ даҕаны бу сиргэ уктун даҕаны бэйэтин тугун булан таххар һэ. Ханан киириэхтээн тахыахтааҕын биһиги да билэ сэтэрдэ. Бэйэтэ билэр диэ. Маннык уктубут балтараа икки сантиметр курдук дириҥнээх буолар һэ. Онно чубаты манны бүөлээн кэбиһэбит. Олох сабан кэбиһэбит. Сабан кэбиһэбит ээ. Барды маннык Оп. Уган-уган баран. Ол бэйэтин медитация дии. Аха. Наһаа үлэҕин сөбүлүүгүн да? Сөбүлүүбүт, наһаа сөбүлүүбүт. Маннык улахан баҕайы семинарлар буолан удобнай. Аха. Киһи холур кыраны маннык куттаҕына ханна уктум этэ укпатым этэ диэн маннык Дии, көрдүүгүн. күрэһиэмэлэр бааллар диэттэн. Аха, маннык барын чөпатык. Уган-уган баран. Икки күн хытыарын оччоҕуна. 2-3 күн сытыарыахха, ото силиһэ хайдах таххарыттан көрүөххэ эбит. А так 2 күнүнэн уже быгаллар силистэрэ. Простой инчай материалга диye. Түргэтэтэн биэрэбит диэн дии. Сөп. Наһаа үчүгэй. Маннык үчүгэй бүөлээн кэбиэбит. Уонна үрдүнэн иһин биир уу кутабыт. Наһаа элбэх буотах көһөр. Били туох халгын иһин хаалан хаал маннык хайаҕастаах оҥхойдоох иһирэн хаалан хаалбыт буолан иһэр. Ол иһин маны бататан биэрэбит. Чө микробтар арастыр киирбэттэр диэбиттэрэ диэ. Уонна буоллаҕына биркаҕа ааппытын суруйабыт. Долехос. Биһиги атынынан игин дьарыктанар организацияларбыт, ол иһин обязательно точнай ааттара баар буолуохтаах. Холобур, дьоннор именно бу үүнээйини ылыахпын баҕарабын диэн, именно маннык кыһыл өҥнөөх, именно маҕан өҥнөөх диэн кэлиэхтэрэ ди. Ото биһиэхэ пересорт буолан таҕыстаҕына эмиэ туох дьоннор сөбүлүөхтэрин сөп Ол иһин точнай бата точнай буолуохтаах. Сыыһаны ыллыбыт диэн. Барыта чоһуруна сылдьар эбит. Барыта маннык ааттаан хоруйабыт. Дьэ уонна бу туохтаргын көрдүм дии. Наһаа үчүгэй. Буорун сөбүлээтим. Бу маннык көрдөххүнэ били ыарахан баа буор курдук тибэт да. Оттон бу көрбүтүм олох кыдьыктык көпсөркөй наһаа үчүгэй буор эбит. Эһиги нэдиэлэҕэ бу хаста хайыгытый? Нэдиэлэҕэ иккитэ ырыхлыы гына буорбутун көппөтөбүт. Оччоҕо манна халгын киирэр, үүнээйи буллаҕына уонна буора маннык кытаанах паабыл биир үһэ тута кытаатан хаалар дии, биир преснер була постоянно укуттаха, өссө тем более бии буолбут бэйэтэ кытаанах. Онтон маннык ырыхлыы гына хазыр бука халгын киирэр уонна силиһи маннык үүнэригэр үчүгэй туһалаах буолар. Дьин наһаа үчүгэй олох. Аҕыйах нэдиэлэнэн киһи билбэт үүнээйилэрэ буолар дии. Дьэ оннук кыргыттар дьиэтигэр олорор бириэмэлээх буоллаххытына эмиэ бу эһиги тугунан хайыгытый? Биһи специально туохтардаахпыт, ырыхликанар палочкалардаахпыт, онон ырыхликанабыт. Оннук дии. Туох баар киһи дьиэтин илиитин таһар быһытар бу да буоллун да, маннык ырыхликанарга туох даҕаны тугу Обязательно ол специально хээкэйдэ буолуохтааххын диэн буолбатах. Ити суши да палочка. Да, да, аха, аха. Холор бу маннык гынаргыта туох кэһэрэнэн бу алҕас киһичик гынна уже адьатта да. Өссө помидор өссө ладно алларааттан таххан кэлэрбит да туоҕа хапырыыһа уох онтон хибеккилэргэ например эрэнэн эрэнэн үүнээйитин сэрэнэн Чэ бу үчүгэй байтык хиэмэлэрбит улааппыттар үһү дибэт да онтон аныгыскы этап диэххэ аныгыскы этаппыт теплицаҕа көһөн кэлэбит теплицэбитигэр холобур 16 градустан аллараа буолуохтаах көһөн кэлэрбитигэр сөп тоҕо диэтэххэ үүнээлэрбит кып-кыракыйдар бэйэлэрэ даҕаны Ол иһин биһи эбии обогреватель түүнүн холбуубут. 16 градустан аллараа түстэ даҕаны обогреватель холбонор. Онтон бу үүнээбитин олордуохпут иннитигэр бастаан марганцовканан маннык куталлар. Уу куталлар стаканчикка элбэх стаканчиктарга маннык уу кутаҕыт дии марганцовкалаах уу. Уонна биирдии-биирдии бу маннык пикировкалыыгыт. Ол семена ыһыллыбыт ящикпыт холобур ол бүтүннүү полностью тобус толору. Тобус толору эни бартын түөрэн ылалалар хэрэнэн силиһи Маннык олордоллор. Үчүгдүк утрамбуйдууллар. Хамсыһы дьиэхтаах хэп. Онтон ол кэнниттэн эмиэ үчүгдүк уу кутуллар. Үчүгдүк уу кутуллар. Баттатан уу кутабыт. Уу кутан бараммыт хаһыатынан бүрүйэбит. Хаста хэринэн палочка анньабыт маннык. Үүнээйилэрбитин хэринэн Маннык анньан бараммыт хаһыаппыт размерынан примерно һэп. Күнтэн күнтэн хаххалыыбыт. Биһиэхэ билигин күн бөҕөтө. Күммүт күүскэ баайы көрөр. Умайан Умайан хаалбатын. Бу хабыс саҥа пикировкаламмыттар, тем более олох стресстээхтэрин хэп-хэп. Маннык бүөлэтэлиибит. Тоҕо диэтэххэ, арай хаһыатынан бэйэтинэн маннык ууран кэбистэхпитинэ бу уктара туох диэн киппинньигэстэр тостубатаҕына даҕаны маннык туора барар. Ол оннук туора хайдах форматын туппутунан оннук баран үүнэн хаалар. Кривой, косой диэн курдук. Онто биһи була көнө буолара көбүс көнөтүк турара наада буллаа дии. Ол иһин маннык баттаппаккабыт туохтаан мастарын ураммыт инник туохту үрдэтэн биэрэбит. Бу теплицаҕа турар үүнээйилэри маннык сабар буоллахпыт дибэт да. Дьиэҕэ турар үүнээйилэри холобур пикировкаланнаҕына, дьиэҕэ да турдаҕына лампаларбытын арааран кэбиһэбит. 2-3 күн без лампы күнэ уота суох тураллар. Аа, онтон биирдэ лампанныгар угааччы. Сээ. Онтон бу бархатса быһылаах дибэт да Бархатсалар аха. Ханнык сорду ордук сөбүлээн олордоҕут бархатсаны? Онно ханныгы ордук атыылаһалларый? Бархатсы Антигуа үчүгдүк барар. Желтый өҥнөөхтөр, кыһыл өҥнөөхтөр, араас ото өҥнөрө биир улахан туга суох дии. Маҕаннар даҕаны бааллар. Антон ордук сөбүлээн ылар үүнээйилэрэ антигуа. Мин эмиэ хаамай сөбүлүүр бархатсым. Хаамай спростаах үүнээйи. Били улахан баҕайы. Улахан баҕайы уонна өөр баайа турар эбиккиитэ. Онно сити бархатсы туһунан кэпсэттэххэ, туох диэччилэр дии. Бархатсыны грядкаҕа, грядаҕа олордуохха сөп, теплице иннигэр олордуохха сөп. Тоҕо диэтэн били туохтаах эрэ сыт таһаарар һэ. Ону буллаҕына ити опсанан туохтар тастарыгар үнүүнэр аатыллар. Хаппысталар тастарыгар игин. Хаппысталар опсанан ити личинкалар наһаа сөбүлээн сииллэрди. Ол кини атытыгар баар буллаҕына хайаабаттар. Үөннэр киирбэт. Аха, оттон биологическая защита диэби курдук буолар. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги буоллаҕына теплицаҕыт иннигитигэр маннык бархатцы үүннэриэххитин сөп. Онно грядаҕа мен наһаа үчүгэй буолуо Грядка холор биһи сылын аайы туох хаппыста үүннэрэбит. Ол хаппыстабыт таһар обязательно бархатцалара эмиэ олордобут. Ой, нааччы. Аха. Вообще улаханныга дьыбаттар. Аа, нааччы. Оннук албас баар эбит. Элбэх киһи билэрэ буолуо дьиҥэр итинник албаа. Аны били өссө теплицаҕа киирэр ааҥҥа эмиэ хайыыллар дии. Теплица, аха, теплица эмиэ вредителлэрин хайаабаттарын курдук тиһин биир вредителлэр баар баа буоллар булла. Киирбэттерин диэбит курдук. Дьэ, онтон бу кэнниттэн биһиги хайыыбытый? Бу кэнниттэн биһи бу икки күн маннык икки-үс күн бүөлэнэн турар маннык күнтэн хэп. Онтон арыйабыт уонна уже уутун көрөммүт постоянно били хаппатын курдук көрө сылдьабыт. Онтон арай бу иһин биир үүнээйи 100% барда ылыммат дии. Ону биир лялькалары хаалларып холор кыракый размердаах бархатцылар баар булуохтарына ылбаппыт. Ону хаалларабыт, үүннэрэ түһэбит, онно манна хайа өлбүт үүн туохтар баар үһүбүккилэр баар булуохтарына көһөрөн улаатан биэрэбит көрөммүт сөп. Онтон буллаҕына где-то ыйын курдук буолан бараммыт, ыйы билин уже биһи хайаатыбыт ти, чугаһаатыбыт ти. Ол иһин биир-икки нэдиэлэннэн азотнай удобрениеннан кырдык маннык кыракый туохтаах элбэх тугунан инструкциятынан буолбакка инструкциятынан кыратык тохтооммут көрөммүт кыччатаммыт кутан аһатан биэрэбит минеральнай удобрениеннан иин кыратык аһатан биэрэбит. Хайдах подкормка буолары уоҕурдуу тас өттүнэн дуу хэбирдэхтэринэн эбэтэр бу маннык таһынан хэбирдэҕинэн астарабыт онтон көрөммүт тугар буоругар даҕаны кутан хайаан биэрэхпит аһатыахпытын Оны же бу мин биир ыйытыылаахпын хэп наар токкуйдуубун бу теплицэлэргэ кэллэхпитинэ бу ыам ыйа бүтэһигэр дибэт да бары сибэккилээн турар буолаллар һэ онтон мин дьиэбэр оннук хаһан даҕаны элбэх сибэккилээх буолбат тоҕо оннугуй дьиэҕэ үүннэрэр сибэккилэр уонна бу теплицаҕа үүммүт сибэккилэр Холобур, эһиэхэ теплица курдук күнэ иһин биир элбэх буотах буллаа дии. Эһи түннүккэ турар буллаа дии. Түннүккэ. Уонна манна влажность даҕаны элбэх. Уонна туга уутун иин кутуута иһин биир манна постоянно олох. Бачча элбэх киһи көрө сылдьар иһин биир атын буллаа биир киһи көрөр да да. Күнэ хаамай элбэх тугу тухтур. Оруол оонньуур да, оннук билиһибэккиилииригэр. Бу бархатцы Антигуа чэ бу ыам ый хаҕалана илигинэ бу уста сылдьабыт дибэт да олох кып-кыралар дии. Көрөөрүҥ эрэ отутус чыһылаҕа манна рассада атыылаһа кэлиэххит һэ. Бу маннык улахан буолуоҕа. Аха. Бархатцылар бэйэлэрэ даҕаны хаппырыыһа суох үүнээйилэр. Онон буллаан оннук тохтообаттар. Главное үчүйдүк олордуохха наада. Уутун көрөн кутуохха наада, күнтэн хаххалыахха наада. Ол быраабылалары тутустахпытына барыта ылынар. Мин туох диэн этим туох эрэ били калийнай элбэх калийдаах уоҕурдууну иҥ куталлар быһылаах диир этим. Оо. Оттон чааһынай дьоннор хобур атылыыр дьоннор бааллар дии. Кинилэр олох тухтары хас тухтарын буордарын аайы осмокот, долгоиграющее удобрение иэн хайыллар. Кини кинилэр кэннэрэ эрдэ хэбэккилиир хэп. Ону билин биһиэхэ эрдэ хэбэккилиирэ наатуох буллаах холобур. Эрдэ үүнээйи таһата таххара туга суох. Ыксала дьиҥэр киһи ыксыһыахтаах. Тоҕо диэтэххэ ыарытыйар уонна ол аһара улаатан, улаатан баран таххыбыт үүнээйи кыра үүнээйиттэн ордук били тохтуур, стресстиир, ыалдьар. Улахан Аһа улахан үүнээйин. Тоҕо диэххэ улахан үүнээйи уже улахан атын туохха условия үөрэнэн хаалар. Онтон кыракыйын өссө кыракый өссө тугу да өйдөөбөт акаарычаан диэбит курдук олин таайы таһаардын онно үчүгэй баатык хайыр. Тэ махтал сүбэҕэр чонун наһаа улаатыннарбаппыт диэбит курдук дибэт да бэйэтэ бириэмэтинэн ыксаппаппыт. Аам өһөбүлүүр хибэккиилэрим петунияларга чугаһаатыбыт дии. Хас ыала аай баар булу айын аайы ди. Бу булааны петуния ампельные кыһыл уонна маҕан өҥнөөх бу хэбирдэхтэртэн даҕаны биллэрди. Ким хайдаҕа диэн. Хэп бу буллаҕына ампельнай туохтаан үүнэр. Ыллан свисайдаан үүнэр. Үрдүк горшокка били үөһэ подвеснойдарга үүннэриэххэ хэп. Ото иһиргэ да ыыттахха иһин биир маннык туохтаан барар. Сыыллан барар хэп. Кини буоллаҕына постоянно маннык быһа сылдьыахха наада. Олох Олох постоянно маннык обрезкалыы сылдьыахха наада хэп, чтоб пышнай буоларын курдук. А то кини ол аһара маннык уһаан хааллаҕына аҕыйах икки хала ханнара от ханнара туох дии маннык аһара иһиннээн хаалар хэп. Ол иһин постоянно кырыллаһа дьан наада. Кинини быһы буллааны февраль ыйга ыспыппыт. Уонна туохха март ыйга в конце марта уже пикировкаламмыттара. Ол иһин бу туох оҕус эрдэ пикировкаламмыт үүнээйилэр уже улаатан тураллар. Өссө били кинини кырыйдахына прищипкаланар дии уонна кини хойдор. Бу прищипкалаабыт хоор тухпутун тростакпытын мээнэх барахпаппыт. Элбээттэн биир үүнээйиттэн уону хүрбэни оҥорукка хэптин де. Где-то 4-5 сантиметр курдук маннык быһан ылаҥҥыт туохха корнейҥа уган ылан бараҥҥыт буорга анньан тепличка оҥорон элбээтиннэриэххитин сөп. Петуния хайдах уоҕурдаҕытый? Петунияҕа миэхин биир бу хэбэккилэрбит курдук туохтара көрүүлэрэ биир. Под корень удобрениялыыбыт уонна тугунан хэбирдээҕинэн полистуоһа. Ону бириэмэтинэн хас эрэ күн буола-буола дуу эбэтэр Бартын биир күҥҥэ холобур кыныллыбат сөп. Нэдиэлэ, икки нэдиэлэ курдук разницалаах буолар. Петуния уонна өссө аһыырын наһаа сөбүлүүр уонна өссө тугу кини сөбүлүүрүй эн көрдөххүнэ? Кини буллаана ырыхлай буору сөбүлүүрэ. Маннык эмиэ кытаанах паа буордарга эмиэ ыарытыйар, маннык ыаддьаалан баран бүгүн биир бириэмэ биир турар туохтаабак ханна да барбат, үүммэт хайаабат улааппат сөп. Ол иһин буллаан кини буора эмиэ рыхлай буолуохтаах, маннык ууну тутар буор буолуохтаах. Песога эмиэ элбэх. Ата эн бэйэҥ хаама сөбүлүүр хэбэккиилэрин ханныктарый? Мин бэйэм былырыыҥҥаттан да, былырыыҥҥаттан, например, хаама сөбүлээбит үүнээйим шалфей, шалфей пышный диэн уонна дербенник. Маннык розовый наһаа үчүгэй. Дьиҥэр многолетник эмиэ туохтан ыллыбыт. Дьиҥэр многолетник буллаа дии. Аны биир сыл курдук үүннэрдибит, билигин көрүөхпүт, кыстаабыт туһуохта диэн. Барыта били туохха бара турар, үөрэтиигэ бара турар. Чинчийэҕит, көрөҕүт. Көрөбүт, үөрэтэбит. Бу манна эһигини кытта бу кэпсэтэммин наһаа астынабын. Хэп тоҕо диэтэххинэ наһаа көстөр бу үлэҕитин сөбүлүүргүт. Наһаа үчүгэй дии. Бэйэм аһа мин буллаҕына холобур декреккэ олорор бириэмэбэр хаһан даҕаны үүнээйинэн дьарыктамматах киһи декреккэ олордоххуна киһи олох били бэйэнэн холороон буллаа дии тугу эрэ кыммыт киһи диэн бэйэбэр хобби курдук хайаабытым бастаан хаҕалаабытым хэбикки комнатына хэбиккилэртэн онно уже оннук били ыарыы курдук да олох биир ыйга өссө тугу эрэ хаҥаны ылбатаххына олох тугу эрэ тиийбэт курдук буолар обязательно тугу эрэ ылыахтааххын хаҥа баар буолуохтаах диэн онно маннык хаҕалааммын үлэбин бэйэм профессиябын буламмын олох бэйэм миэстэбэр сылдьабын диэн тохтуубун үөрэбин. Наһаа үчүгэй. Баҕар сүбэ биэриэҥ этэ дии бу көрөөччүлэргэ үүнээйини үүннэриэхтэрин баҕарар кыргыттарга. Үүнээйини үүннэриэхтэрин баҕарар кыргыттар холобур олох куттаныман диэхпин баҕарабын. Үүнүө оһуоҕа хайы өлүө тухтуо диэн куттаныман олох. Төһө даҕаны туохтаабытын иһин например өлөн хаалар буоллаҕына куттаммакка таҥаттан олох ыла-ылаҕат үөрэтэ турун бэринимэҥ диибин да мин өсөһө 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 мин например оннук гынатын ол орхидеяларынан дьарыктанар этим хэп комнатынан олох өлө тураллар өлө тураллар олох им биир ыла турабын ыла турабын онно оннук курдук билин олох элбэх баай орхидеялардаахпыт уже тугун биллэҕим дии үөрэттэҕим дии мин дьиэбэр условиялар хайдах туохтаатах үүннэрдэхпинэ үчүгдүк үүнэллэрэ онон олох куттаммаккаҕыт баҕарар буллаххытына үүннэрэ турун. Улахан махтал. Чэ, барыта үчүгэй баатык улааттын, минэйилэргит уонна ыам ыйын бүтүүтүгэр де. Ортотун бүтүүтүн диэккинэн Кэтэһэҕит. Куорат олохтоохторун. Куорат олохтоохторун биһиэхэ кэлэн кэлэн күүлэйдээн, ким хайдах эбикки ылыан баҕарарын, ким хайдах үүнээйин наадыйарын кэлэн ылын. Птицевод диэки бар дибэт. Речевой школа диэки бар бит Чэ, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри.